Ndikuthekatu simunamudziwebe mwamuna wanu. Kodi mmazitenga kuti iniyo mwamuna wanu mumudziwa 100% inside and out. Bwanji lero ndikudzidzimuseni. Nitakuwuzani kuti nkuthekatu mwina iniyo simmamudziwitsitsa bwinobwino mwamuna wanuyo. Ndichifukwa chake mmamuona ngati ndovuta, amapanga zinthu zina zake zosamveseseka. Lero ndifuna ndikuthandizireni zinthu 7 zimene mwamuna wanu amapanga, zimene iniyo simmazimvesesa bwinobwino. Komano mukazimvesa through video imeneyi zikuthandizirani kuti mumvesese bwinobwino mwamuna wanuyo. Chinthu choyambirira, when he is quiet, mwamuna wanu akakhala chete. Kodi tu nthawi zambiri azibambo amakonda kukhala chete. Panga withdraw ndikakhala kuseri pe. Nthawi imeneyo tili ana tinkakonda kudabwa, right? Tikaona makolo athu makamaka bambo athu ali kuseri kwa nyumba atangofatsa okha kumene kuja ndikumadabwa kuti kodi chimene chimachitika nchiyani. Pamene takula tayamba kuzimvesesa. Ndiye chimene chimachitika sikuti zimatanthauza nena kuti mwamuna wanuyo ndiye kuti wakwiyayi. Komano nthawi zina zimakhala nena kuti akupanga process ma problems in his mind. Azibambo amasankha kunena kuti mavuto amene akumana nawo kaya ndikuntchito kaya mavuto abanja lawo apange process okha kaya m'maganizo mwawo ndi amalingalira ndikumapanga masamu mmutumu. Chifukwa chonena kuti azibambo ambiri amapanga prefer kuganizira kaye asanayankhule. Chinthu chomwe chili different kwa azimayi. Azimayi amayankhula kaye kena kundu maganiza bwino atayankhula kale chinthu chichi. Pomwe it's a different thing kwa azibambo. Chifukwa chake mumathopezeka muyankhula zina zake zosakhala bwino mzibambo wakanika kuyankhani wakukhala chete. Ine ndikumadabwa. Chinthu cha number 2, when he wants space. Azibambo amatha kufuna space. Tachokani kaye, tandipaseni mpata kaye. Ndiye inu nthawi zimene zimatha kumaona ngati kuti mwina mwake bamboyu waluza interest mwa inuyo sakukufunaninso olo mukumunyasa ayitu nkhani zimatha kukhala sizimenezozo. Nthawi zina amakhala kuti akufuna nthawi yoti muthandizire akazitolerenso azipange recharge komanso apange reflect. Ndiye chofunikira kuchita nchiyani? Ndikumpasa space iyo. Chifukwa kumpasa space iyo kumamuthandizira kunena kuti mwamuna uja azabwererenso with a clear mind. Pala azimayi ena amene amamuyabwa kwambiri mwamuna pa nthawi ngati imeneyi. Mukuti muchoka kuchipinda kunoko mukagona pa balaza ndi kusatirani beso pa balaza pomwepo. So chimene chimafunikira ndikumpasa ndithu space imeneyo. It means a lot kwa mwamuna wina aliyense. Chinthu cha number 3, when he doesn't talk about his problems. Akhala kuti sakukamba za mavuto ake. So nthawi zina sizimatanthauza nena kuti ndiye kuti mwamunayo alibe mavuto ayi. Chifukwa chonena kuti azibambo ambiri amanyamula mavuto mu mtima mwawo silently. Ani ndi vuto lalikulu limene limapezeka. Chifukwa chake vina azibambo amazipha kwambiri. Chifukwa chonena kuti amangonyamula mavuto mwayiwokha osamutulira nkhawazo munthu wina. Ndiye nthawi zina chimene amapangira zimenezi amangokhala kuti akuyesesa kuti ateteze banja lawo. Cause sangamangofotokoza mavuto ena aliwonse amene akukumana nawo. Amaona kuti zipangaso affect mkazi wawo or family yawo. Azingukuzani lero sizinayende, lero akuti mwakuti yembo chanjani. So amafuna achepetse kunena mavuto kwa family yake. So amasankha kungozisunga zimenezo mwa yekha. Chinthu cha number 4, when he seems distant. Mwamuna wanu ngati akuoneka kuti akuganiza zina zake or alikwina sakulabada za inuyo. Azibambo ambiri amakonda kuchita zimenezi. So nthawi zambiri suti zimakhala kutanthauza kunena kuti iyeyo ndiye kuti wasiya kukukondani ayi. Chifukwa amatokhala akudusa mu nyengo zowawa, stress, kaya nkhani za chuma, maluzi ya masiku anowa, kaya maudindo amuchulukira. So zimenezi zimatha kupanga affect mood ya mwamunayo. So chofunikira kuchita nthawi iyi ndi chiyani? Osati kumuthawanso, kumulatiranso ayi. Chonye mafunikira ndikupanga check on him. Tikumpanga check. Mwamuna wanuyo musanayambe kuganiza zoyipa. So chimafunikira ndikuganiza positive things. Osati mangoganiza negative. Ndiye kuti sakulabada za ine. Ndiye kuti ineyo ndayamba kumunyasa. Ndiye kuti mwina sima amene naphika ija ndiye kuti sana ikonde. Ndiye kuti mwina zovala zija sizinayere. Ndiye kuti sinamusitire bwino mwakuti ayi. Nthawi zina kumaganizira zabwino mwamuna wanu. Mukatero mukhala zoti mwamudziwitsitsa kuti kodi mwamuna wanuyo ndi ndani or amaganiza bwanji. Chinthu cha number 5, when he tries to fix problems. Pamene mwamuna wanu akuyesera kukonza zinthu zina zake. Nature ya mwamuna amaona ngati kubweretsa solution ndiyo njira imene angaonesere kubanja lake kuti amalikonda komanso he cares. Ndichifukwa chake azibambo amalolera kuyika mutu wawo pa njanji. Kumadya mbatata kuntchito komano family yake kudya zabwinobwino ku nyumba. Iyeyo amakhulupirira nena kuti kubweretsa solution is the way to show kuti he cares. Ndiye azibambo ambiri amapanga focus kupanga solve an issue rather than kumangokambirana za vutolo ma emotions kwa nthawi yayitali. Azimuna ena zimene samazikonda amafuna iwo angonena za solution. Ndichifukwa chake mutha kubwera ndi zinkhani chanchani iwo angokufunsana kumapeto kuti tsopano zikufunika ndalama zingati. Ona? So mzimayi amaona sana khutisidwenso ndi yankho limeneli. Komano azibambo amaona ngati kubweretsa solution to a problem ndiye ndi njira yabwino imene angaonesere kwa inuyo kuti he cares. So he loves you. Komanso chinthu cha number 6,
when he needs respect. Pamene mwamuna wanu akufuna ulemu ochokera kwa inuyo. Chikondi chitokhala chofunikira kwa mwamuna, kwa mukuyena mudziwenso kunena kuti ulemunso uli ofunikira chimozimozi chikondi. Chifukwa chake azimuna ena amapanga translate kuti makonda ngati inuyo mapasa ulemu. So ngati mukumulemekeza mwamuna, automatically amatopanga translate kuti andiyoti mkazi amandikani amandikonda. Inu ngati mwatenga kakomi ndukampatsa ndi ulemu umenewo mwamuna automatically amaona kuti ndiyoti mkazi amatani amandikonda. So mmene inuyo mmamuyankhulira, toni yanu, attitude yanu, zimenezi zimampanga affect mwamuna wanu deeply, ngakhale kuti akhale kuti sanazionetsere zimenezi. Chinthu chomalizira cha number 7 chimene chingakudziwiseni kuti nkutheka mwamuna wanuyo simmamudziwitsitsa ndi when he makes mistakes. Kodi mwamuna atu naye amalakwitsa, naye ndi munthu, simngelo iye uja yayi. So chimene chimafunikira nthawi imene mwamuna walakwitsa ndi chani? Akazi ambiri nthawi iyi samayiyendetsa bwino. So chimene chimafunikira sikuti musamukhonze mwamunayoyi, komano mwina nkutheka vuto lanu lili mmene iniyo mmamukhonzera mwamuna wanuyo. So mupangeni correct, komano mukhonzeni mwaulemu, mugwirisane ntchito nzeru, mugwirisane ntchito chisoni, osati kumuchititsa manyazi. Azikazi ambiri amakonda kuwachititsa manyazi azimuna awo akakhala kuti alakwitsa china chake. So amuna aja amapanga respond better to respect than kuwachititsa manyazi. Final thought pa video imeneyi ndionena kuti musanapange conclude kuti mwina mwamuna wanuyo ndovuta, mwina samakukondani, he doesn't care. Mutayesera mutadzifunsako kunena kuti kodi ndazipasa nthawi yokwanira kumumvesesa mwamuna wanga mmene amaganizira, komanso mmene iye amapangira handle pressure, komanso mmene iye amapangira express chikondi. Chifukwatu ndikutheka kunena kuti vuto nthawi zina sikuti ndikusowekera kwa chikondi m'banja mwanu, koma nkutheka kunena kuti vuto ndikusowekera kwa inuyo kusamumvesesa mwamuna wanuyo. Ndiye ndi chikhulupiriro kuti kuchokera pano mumudziwisisa mwamuna wanuyo kuti kodi nchifukwa chani amapanga zimene iyeyo amapangazo. If you find this video helpful, please like it and share, and don't forget to follow our page for similar videos. Thank you very much for being there and watching, and see you in the next one.